Изеннер прайзына. Пу кӧрігде мин кӧзіт пирерге сағынчам пір сағысты, пір сӧснең, кем мыны исче, тыңнапча, сизінер. Карим Побызаков «Ах тасхыл» хабарлар чыындызын апарча, ол ВКонтакте, аны кӧбізі пілчелер, я, хайдағ морсыннығ хабарларның пу тынағ кӱннері алнында хакас тілліг СМИ хабарҷылар ӱлестілер. Пасча ол пістің хазна тоғынҷыларынаңар ӧӧнінде ол хайығ тартча ГТРК тоғынҷыларына, «Хакас чирі» газетаға паза «Солбан», РТС-та «Солбан» программазында, анда пістің тоғын парча Юрий Петрович Челтыгмашев. Че, мыны мин кӧріп алып, сағын салғам піди, а минің каналларымны кем кӧрче полҷаң паза хығырча чізе, ноға-да аны кӧріп аларға тіп позыма пӱӱн турғыс салғам, сынап таа. Піди кӧрзем, мин дее позымны санапчам СМИ хабарҷыларына, я, СМИ тоғынҷыларына чіли. Сыннаң, мин аны пірдее ікінҷілебин чоохтанчам. Мин идӧк андағ ох СМИ тоғынҷызым, че пӱӱнгі туста аны адапчалар блогерлер, я, блогер, ну, ол андағ ох СМИ. А хайдағ минің мында нимелер пар, хайдағ минің тоғыстарым чізе. Че піс мында ам кӧрерге сағынчабыс. Мында чабызим. Сибдей Томның хакас тілінің каналы. Мин ютубтазым, прай нимелерді мин андар сығарчам. Ну, ниме пар чізе хабарларды. Че минің хабарларым тлас хабарлары нимес, мында, ну, ниме кӱнде полған, я, оңнығ ба, чахсы ба, хомай ба хабарларды мин чыып чӧрбинчем, минің пӱгінім пасха. Че андағ даа полза мин хабарҷызым. Ол системада тоғынчам, анынаң хайди-да айғасчам. Мин тібінчем, хандыра, матлам айғасчам, че айғасчам, я. Мин ол нимелерді сала-сула хайди-да оңарчам. Ам кӧрерге сағынчам. Но ниме пір каналда кӧрчезер, я, 1000 азыра пазын салған кізі, подписчик. Амды, мында минің саңай ла хакас тілінең хабарлар парча. Кӧріглерді алза, я, плейлисттер минің мында парлар, хайдағ нимелер кӧңніме кірче. Мына, «Алтын чӱс» ниме иткем, хайдағ даа, пір сӧснең чоохтаза, кӧріп аларға чарир нимелернең мин мында айғасчам зе. Ам халғанҷы кӧріглернің аразында мына прай минің алнында хайдағ даа ниме киргем пеер, я, хыдат тілінеңер, улуғ нимес телефон пастыра кӧріглер иткен полғам. Ам кӧрерлер істін, я. Постарың кӧрчезер, хакас тілінең тыңнапчатхан, исчеткен кізілер асхынах, че андағ даа полза, мында пар аналитика, аны кӧрібізерге чарир, кӧріңер. Кӧріглер саны, просмотрлар тіпчелер, аны нинҷе кізі аны кӧрче, айда, чылда, прай мында, аны ситкі піліп аларға чарир, кӧрімге алза, мына кӧрчебіс. Пу 23 декабрьдаң, я, 19 январьға читіре, пір чыл аразына. Мындағ таңма пар, я, халғанҷы 28 кӱн. Мына кӧрчебіс. Кӧріңер, кӧріглер саны кізі кіріп, я, 25, 24, 30-ха читпинче. Кӧместең, я, хайди-да 54-ке читкен, пазох тӱс парған. Пілдістіг, мында мағаа чоохтирға кирек, мыны мин кӱнім сай ӱнетін піди арлы чарлыда иди апарбинчам. Кире сух салдым, я, хайди-да хондыр салған материалны, кем-де кӧрче, кем-де кӧрбинче, я, анзыл, вот, хайди-да идим. Ам мына вот кӧріглер саны, контент, ну, ниме пар, мин аны мында чоохтабассым, саңай пу кізілернің не оңдайлар нимедегі, аннаңар ла чоохтап пирерге. Кӧрімге алза, мында пір кізі килче, нинҷе-де кізі парча, я, че кӧместең, кӧместең санға кірчеткен кізілер, подписчиктер, мин аны адапчам, оларның хайдағ-да динамиказы, орыстап чоохтаза, пар, я. Ну, кӧріңер, кізі мында чоғыл даа тіпче. Контент пар, хайдағ нимелерді кізілер удаа кӧрчелер, хайдағ нимелерді удаа кӧрбинчелер, аны идӧк мында кӧріп аларға чарир, я. Иң удаа кӧрчеткен нимелер мында кӧрзер, пу піс Ольга Чебодаеваның хада хыдат тілінеңер кӧріглер иткен полғабыс, я. Аны иң удаа кӧрчелер, аның 51 процент, я. Анаң мында Нурай Гюнештің чиистеңер, я, хакас чиистердеңер істезіглер тоғыстар, я, анаң андар. Пу иң кӧбізін кӧрчеткен кӧріглер. Кӧп нимес, анда 121 кӧріг, я, 4 минут азыра кӧрчеттірлер, я, хайди-да иди. Мынзы 130 кӧріг, я, 6 минут азыра кӧрчелер, я, идӧк. Пір сӧзінең чоохтазах, кізілер Ольга Фёдоровнаңар піліп аларға сағынчатхан осхастар, хайдағ-да информация. Анда пу аудитория, нинҷе кізі килче, я, сыбыра удаа кӧрчеткен кізілер, я, постоянный зритель, 56 кізі пар, я, анаң кӱнде, 28 кӱн аразында нинҷе кізі килген, уникальный тіпчелер, я, кізілер аразында, мында идӧк 30-таң азыра. Нинҷе-де кізі пар. Амды минің пу полған Сибдей Томның каналы. Мынау піди кӧрче тастынаң. Изеннер прайзына. Ам пу кӧрігні мин первых кире сӱр саларым. Амды кӧрібізер, пасха минің канал пар. Ол адалча «Хакасский язык». Орыснаң адалча «Хакасский язык плюс». Изеннер прайзына, кем кірген. «Хакасский язык плюс». Мына. Что такое? Пу идӧк минің каналым. Мында кӧріңер, кізілер саны 740, я, 1000 азыра нимес. Сибдей Томнаң даа 1300 кізі полған, а мында 740 ла кізі. Хакас тілін ӱгренерге пас салған кізілер, мин мында сығарчам ӱнетін хакас тілінең ӱгредіглер. Я, халғанҷы минің кӧріглер сых парған 2 неделя мының алнында, я, пеер сығарған полғам. Мына 3 неделя, 3 неделя, 3 неделя мының алнында хакасның кӧріглері, мин прай пеер киріп салғам. Грант хоостыра иділген тоғыстар, я. Амды хакас тілінің істіндегі таңмаларын кӧрібізербіс. Нинҷе кізі мында килче, хайдағ кӧріглер иң удаа кӧрілчелер, я, аналитиказын кӧрібізербіс пазох. Мына кӧріглер саны мында хынығ арах, 2400, я. Кӧзідімге алза, кӱннің сай 100 азыра кізі кӧрче, 15 кізі пол парча, хайди-да ана 127-ге чит парча, я. Мында сала кӧрген, ну, пілістіг нименең палғалыстығ. Кізі кӧрігні пеер кире сӱр салза, кӧріглер саны ӧс парча. Мин удаа пеер кире хондырбинчам пу иткен материалны чізе. Мына кӧріңер, тоғыс кӧріг кире сӱр парғанда, я, кӧрчеткен пу кӧріглер саны идӧк ӧс парча. Пілістіг, мында каналда сыбыра тоғынып, аны айнадарға кирек. Че андағ даа полза, пу мындағ салы-сулы майын итчеткен тоғыс аралай полза даа, я, кӱннің сай мин кирбинчем материалнарны, че кӧріглер саны. Амды, ну, время просмотра кӧр поларға чарир, нинҷе кізілер кӧрчелер мында, кӧріңер, пу 3,5 минута полар неге, тус, ноға сағынчам. Кізілер саны мында кӧместең хозылып одырчалар, я. Сыбыра хозылча. Кӱннің сай пірер, ікілер кізіні хайди-да кӱн азыра кізілер килчелер. Кӧместең, кӧместең пеер хозылчалар. Хайдағ мында контент, пілістіг, хакас тілінеңер, прай хакас тілінің нимелері, я, уроктары, хайзы иң халғанҷы тустарның аразында пӧзік кӧрігліг. Мына «Хакасский язык в мире танков», 123 просмотр, анаң мында парча. Я, анаң тӱрк тілінең, хакас тілінең палғалыстығ кӧріглер, тӱрк тілін хакастап ӱгренгені идӧк прай кӧр поларға чарир. Аудитория, 122 кізі сыбыра кӧрчеткен кізілер, я. Ну, мында хайди хозылчатханнары кӧместең парлар. Прай кӧрзе, кӱнде нинҷе, 100-ке тың читпинче, я, мында кӧмес, 140 хайди-да, хайди-да. Вот мындағ статистика. Мам, пӱӱнгі кӱнде 48 час аразында 113 хати кізілер кіріп кӧргеннер. Кемні кӧргеннер? Шон Куирктеңер мында минің кӧріг пар, я. Аны удаа, вот, мына кӧріңер, кемні удаа кӧрчелер, Шон Куирктеңер, минің хакас тілінең иділген полған, я, 685 кӧріг, я. Аның наа чылның алғыс тастары Нурай Гюнештің, 482 кӧріг, піди кӧместең, кӧместең кӧріп одырарға чарир. Хакасның мының уроктарын кізілер кӧместең кӧріліпчелер. Амды, пу минің хакас тілінің каналы полды. Что такое? Паза минің пір канал пар, а дальше «Неофициальная Хакасия». Что такое хакасский язык? Пу ниме, самох, тохтаңар. Мына. Мына пу минің орыс тілінең апарчатхан канал, че хакас культуразынаңар. Хайдағ ниме харахха кірзе, тоғас, чӱрекке хайди-да чағын полза, мин ол материалларны пеер сығарып, іліндірчем мында, хондырчам андар. Кӧріңер, мында 6000 азыра кізі. 6000 азыра кізі. Уже 1000 нимес, минің сибдейтімнің 1000 азыра, мағаа ла пас салған. А Хакасияның темазы піди, я. Хакас тіліне пас салғанда 700 азыра кізі, мында 6000 азыра, неофициальный Хакасия. Кӧр кӧрелер, ниме мында пар істінде. Пазох аналитиказар апарчабыс, я. Ам кӧріңер, кӱннің сай 700 азыра кӧріг. Тігілердең тиңнестірзе, алғым не пілдірче, я. 700 азыра кӧріг, идӧк кӧрчеткен кізілер саны кӱннің сай хозылып одырчалар ам даа. Піди, я. Кӧріңер, хайдағ хынығ ниме, мин мында контентті халғанҷызын хаҷан ит салғам, кӧріңер, кӱннің сай пеер мин материалдарды сӱрбинчем. Пу халғанҷы минің сӱрілген ниме, ит салған полғам 20 декабрьда. Анаң, я, 22 декабрьда иткен полғам, анаң 30 ноябрьда, я, 30 ноябрьда материаллар кире сӱрген полғам. Ну, пір сӧснең чоохтаза, кӱннің сай мин мында тоғынминчам идӧк. Анаң 9 сентябрьда полған, я, ноябрь, сентябрь, кӧріңер, аралар хайди кӧп. Кӧместең, кӧместең, тоғыс кӧместең парча, че хайдағ даа полза, хайдағ даа материаллар пеер кире сӱрілчелер, мин сур чӧрген нимелерімні пеер хондыр салзам, олар анаң кем дее кӧр полча. Кӧр полыбыстар, кӧр кӧрелер, хайдағ кӧріглер иң удаа кӧрілчелер, на, иң кӧп кӧрілче пу горловое пение, те нименің, Тельгенов Мергеннің кӧрігі, я, мин аны суурған полғам 14 чылда, 3000, ай сай 3000 азыра кізі кӧрче, ай сай. Анаң мында хыстарның пу марығлары полған, аны суурған полғам 16 чылда. Ну, анаң постарың кӧрчезер, я, хайдағ даа мындағ кӧріглерді мин кӱстенген полғам идерге. И пу прай хакас культуразының хоостыра-пастыра иділген материаллар парчалар. А мында кӧріңер, статистиканы даа кӧрерге чарир. Мында піди толдыразын кӧрерге итсе, хайдаң кізілер килчелер, аны кӧрерге чарир, я, хайдағ нимелердең. Прай толдыразын парча, вот, а ноға минің YouTube кӧңніме кірче. Ситке подыр прай анализ итсе, піліп аларға чарир. Хайдаң, ну, ниме кізілер хайди пеер кірчелер. Я, че сағам мин аны итпеспін. Контент, пазох мин айланчам нимезер, я, ам контент тіпчем, кӧріглер саны. Мына подписчиктер, пу хаҷан кірді, 19, я, алнындағы кӱн алты кізі килген, я. Кӱннің сай сӱрбинчем, че андағ даа полза кізілер пеер кірілчелер. Кӧрчелер, ну да ниме, хайди-да, хайди-да оңдайнаң мында тохтап парчалар. Вот пу орыс тілінең минің иділген ниме. Но мында пу монетизировать полған ниме, Google тіпчем, YouTube ам піске ахча тӧлебинче Россиядағы тоғынҷыларға, че андағ даа полза, хайдағ даа мындағ реклама хоостыра ахча сӱрілчеткені ам даа мында парча, ну, мында мин ахча албинчам, чоохтаза, ол Россия, ам Россияның тоғынминча. Ахча кирегі тохтал парған ютубта. Че андағ даа полза кӧріглер парча. 7000-ға чит пари кӧріглер, кӧрігҷілер саны пу Хакасия каналында. Анда минің паза пар пасха каналлар. Пар тӧртінҷі канал, амох мин аны кӧзіт пирерге сағынчам. Хакасская музыка дальше. Пу минің тӧртінҷі канал. Ну, пілдістіг, хакасская музыканың пу темазы хайдағ: кӧглер, я, кӧглер, сарыннар. 901 кізі пеер пас салған, идӧк мин кӱннің сай материалларны пеер сӱрбинчем. Ниме, ну, кӧр кӧрібістер, ниме мында пар істінде. Халғанҷы, так. Идӧк аналитиказар килзе, мында кӧріңер, кӱннің сай 70, 80, 70, 80, 100, хайди-да 90 аралай кізілер кірчелер. Вот халғанҷы 96 кізі кіртір 18 январьда. Ам санға пасчатхан кізілер саны идӧк кӧместең пірер-ікілердең киліп мында, я. Хайда кірчелер, хайда кірбинчелер, хозылчалар. Иң удаа кӧрілчеткен кӧріглер мында парлар халғанҷы туста, пу прай саналча, я. Прай нимес, я, халғанҷы туста кӧрчелер мына, вот, мындағ кӧріг пар, читі хыс ойнапча мында. Анна Бурнакованың сарыны пір, 168 кӧріг, я, «Хакасская песня Ах полтыр», Сергей Толмашов сарнапча Герман Танбаевтың хада, 140 кӧріг, я. Дуэт Анна Бурнакова, Антонида Тюльберекованың хада, 115 кӧріг, пу прайдың саналчатхан нимезі. Пу 28 кӱнге, халғанҷы 28 кӱнге пу кӧріглерді кізілер кӧместең хайдағ-да нимелерді мында кӧрілепчелер. Ӱндезіглерді мин сағам паспинчам, кемнер хайдағ ӱндезіглер, хайдағ кӧріглерге, прай хынығ мыны кӧрерге чізе. Ниме, сағам тіп кӱлелем. Алчам, анаң андар. Ну, санға кірчеткен саны кізілердең пірер-ікілердең, я, ортымах тіп кӧрчеткен нимелер мында нинҷе, 2, пу частаң полар, не, частар, время просмотра, часы. Я, кӧріңер. Кізі пӱкӱле алза, прай пу нимелерді, нинҷе прай кӧріглер 1 час чарым кӧрілче. Я, кӱнізі 2 час, 4 час кӧрчелер кізілер. Узунға прай кӧріглерді пӱкӱле алза. Я, кӧріңер, кем-то мына 1 минута 46 секунда кем-де кӧрген, 1:49 кӧрген, я, пу прай піди кӧместең хада піріктіре алза, вот мына пу пірче пу пір кӱнде 2 час, 3 час, я, 4 час кізілер кӧрчелер. Мында мындағ хынығ нимеҷектер, пу минің 901 кізі хакасская музыка каналда парча. Пу минің тӧрт канал, хакас культуразы хоостыра материаллар хайдағ-да чыыл парғаннар. И мында таныс поларға чарир, я, пістің чонның, хакас чонның кӧглерінеңер, кӧглер изерізі сынап чоохтаза, минің мында пастап мин кӧп пеер кире сӱрҷем, а халғанҷы тустарда тың нимес. Пірее музыканттар пістің хайди-да хыныглабинчалар, анаң чоохтанзыхчалар, ноға мин анда кире сӱрдің, сығар саны, анаң хайди-да тыңна, ноға-да халғанҷы туста музыканттарны сурарым килбинче, сынап чоохтаза. Полған на кізі, постары даа итпинчелер олар чізе, постарының материаллардаң. И кізілерге дее кӧрерге постарына тоғыстар, ноға там хынминчалар. Ахча тоғынарға сағынчалар, аны сағынчалар, сибдей том, наверное, мында оларның ӱчӱн ахча тоғынча. Сынында тізең, пу прай материаллар, мин сағынчам, чонға туза, ол кӧріглер, я, ну, кӧзідімге алза, мох, кӧзідімге алза, мына хаҷан-да пасхан полғам Александр Самойлов пу пайрамнығ концертін. Пу материал минде ле пар, пу ла каналда пар. Мыны чох итпесе, пу материал чоғыл. Я. Пу тузалығ ниме, тузалығ ниме, мин санапчам. 5 чыл мының алнында пазылған ниме, я, Александр Саможиковтың кӧглері. Анаң мында алза, мына Ирина Ахпашеваның вот улуғ концерті, я, Ираида. Заслуженные артистки смотрят на меня. Пу концерт, пілбинчем, кем суурған, но мин суурбаан ползам, пу материал чох поларҷых. Пу, мин санапчам, тузалығ ниме. Аннаңар пу хабарҷыларнаңар чоохтапчатсалар, я, пілдістіг, пу кӱн хабарлар ол кирек ниме, че пар кізілер, олар хайди-да, ну, мин позымны ол кізілерге санапчам, блогерлер, олар хайди-да пасха оңдайнаң тоғынчалар и сағыстары пасха, прай блогерлер политикада тоғынминчалар, пар пу мин чіли, я, кізілер материалларды суурып, архив чіли хайди-да кӱстенчелер культурадағы пар нимелерді хайраллап, піди толдыразынаң хайраллирға. Чартых тее нимес, хабарҷылар олар чартых тее ит салчалар, прай концертімде кӧрілбинче. А мин толдыразынаң кӱстенчем суурып. Я, мыны тыңнап аларға чарир. Мына пу минің хакас каналы, амды «Хакасская музыка» теен канал, я. Че минің пасха каналлар пар. Амох кӧзіт пирем. Так, амох, амох. Мына. Заслуженной артистки Республики Хакасия. Так, тохтаңар, тохтаңар. А дальше орыснаң интернет-школа от Сибдей Том. Кӧместең, кӧместең мин айғасчам ӱгредіг кирегінең, ам халғанҷы туста мин ӱгредіг кирегіне пик одырыбыстым, сынап чоохтаза, анаң айғасчам, толдыразынаң, я. И мында, кӧріңер, халғанҷы кӧріг 4 ай мының алнында сыххан, я, хайдағ-да нимелерді, но ниме піліп алзам, кӱстенчем ол пілізімнең ӱлезерге. Хайдағ нимені мин піліп алдым, хайди пу ӱгредігліг кӧріглер. Олаң ила хабарлар нимес, а ӱгредіге салған, я, хайдағ-да піліс мында алып аларға чарир. Ам мында хайдағ таңмалар пар. 50-ҷе кізі, подписчик, ну, пілістіг, мында мин хайда хакаснаң, хайда орыснаң итчем. Кӧріглерді, я, сағынчам, мынаң пу каналда мин кӧместең ӧскірерім. Мына мында пазох кӧрерге кирек аналитиканы, но ниме пар. Мына кӧріглер саны 100, а, чох, мына тоғыс, ӱс, я, ну, пілістіг, пу хакас тілінең кем кӧрер ӱгредіг хайдағ-да нимелерді. Но оңнығ нимелерді итсе, мин сағынчам, кӧрер охтар. Халғанҷы туста мин, кӧріңер, пу. Мына. Как копировать пост на автомате другого платном. А, пу минің мындағ плагин полған, ниме, чанзы. Пу WordPress хостера, сайт хостера кирексіністіг плагин, аны хайди даа, ну, вот аны кӧр парчалар, я. Ӱгредігліг кӧріг. Че мында даа пір кізі хозыл парған, я, ол, кӧріңер, нинҷе тус аразына. Пір кӱн аразына. Че пір ай аразына, 28 кӱн аразына пір кізі хозыл парған. Ну, халындыра, конечно. Идӧк частарны кӧріп аларға чарир, я, ну, аха, мында 1 часха чағын иди кӧрчеттірлер. Че кӧріңер, мында но ниме пар, пу контентте. Мында мин кӱстенгем, так, плейлистердең алза, минің ӱгредігліг нимеҷектер. А, мында тың чахсы кӧрінминче. Тігзер, тастынзар сығып алим. Мында кӧрімге алза, вот, так, трансляциялар иткен полғам хакас тілі блогта, я, блогтың ара плейлисттер мында кӧрче бе, чох па? Плейлисттер, вот кӧріңер, плейлисттерде мында хайди хостингтің тоғынары, мында, я. Анаң Ютубта постың каналын хайди азар, вот килкім плейлист минің пу. Хайди Ютубта постың каналын асчаңнар, я, аны ниме тіп прай мин иткен полғам, хаҷан иттім мин аны, хаҷанох иткем полғам, анох. Так. Мин аны хаҷанох иткен полғам, че пеер кире сӱргем, міне, 17 чылда кире сӱртірзім. А иткен полғам хайди-да 10 чыл мының алнында неке. Пу кӧрігні ӱнетін мин андағ ӱгредігліг кӧріг иткен полғам, прай мының нимезі пар, пу хостелғаны прай пар полтыр, я. Анаң мында прай минің нинҷе, 10 кӧріг Ютубтаң хайди орта тузаланҷаң, алынҷа хакастың прай кӧріглер полған. Амды ікінҷі плейлист, кӧріңер, ікінҷі плейлист кӧрігліг хайди чатханнаң ойнаҷаң. Мин аны иткен полғам орыс тілінең. Пу, сағынчам, ам даа тузалығ ниме, хай пірее кӧглерні оңнығ кізі одырып, я, чатханнаң, мин сағынчам, кӧрімге алза, хайдағ-да. Второе предложение, небольшой кусок. Мында минің тӧрт кӧг, тӧрт кӧгде хайди ойнирын мында прай иптеп, мин аны ниме иткем. 30 азыра кӧріг, 33 кӧріг, мына вот халғанҷы зачем хайди ойнапчатхан. Продолжаем уроки обучения игры на чатхане. Сейчас мы хотим представить вам зачин. Мына, я, пу чатханнаңар ӱгредігліг кӧріглер. Амды. Я хочу. Паза хайдағ мында плейлист, халғанҷы ох. Плейлист, те ниме, мына хайди блогты посха итіп аларға чарир. Изеннер ползын прай. Пу минің хакас тілінең иділіг. Хакас тілінең иділіг 16, 19 кӧріг, я, читір прай. Пу кӧріглер ам даа тузалығ тіп сағынчам, и мыны хоостыра кізі кӧрзе, ам даа полған на алтымни иртсе, я, кӧрігні кӧріп, я, посха сайт ит поларға чарир пос алынҷа. Минің ӱнетін амды ахча иділчеткен курстарым, мин ам ахча иділчеткен курс пар. И кізілерді ам ӱгрет парчам ахча хайди блог идерге. Минің ахчалығ ӱнетін ӱгредіглер офиста ам ит парчам, я. И интернет пастыра мин идӧк ам идерім, пу кирек талғыдырым анаң андар. Я, толдыразынаң уже ахча хоостыра монетизация, те нимені хайди сайтха монетизацияны хондырарға прай аны оңдайларын кӧзідерім. На пу минің ӱгредігліг сайт, интернет-школа мин аны адапчам, мин ам мыны мин узарадырым, чоохтапчам пеер ам, мин кӱстенерім кӧріглер кирерге, я, хакас тілінең, орыс та тілінең кирем, хайди-да ікі тілнең пір саңай тимнирге. Ну, орыс тілінең алынҷа даа кирек полар. Сағынчам, ноға-да хакас тілінең полар неке мында. Че, пу минің пизінҷі канал полды. Так, Сибдей-Том пастағызы, ікінҷізі «Хакасский язык плюс», ӱзінҷізі орыс тілінең «Неофициальная Хакасия» парча, тӧртінҷізі «Хакасская музыка» канал, мынзы пизінҷі канал «Интернет-школа» парча, алынҷа тематика. Че минің каналларым даа тоозылғалах. Мин аннаң андар. Так, аннаң андар, аннаң андар. Так, мында ӱгредігліг, мына минің ӱгредігліг канал алынҷа идігі тіп сағын салған полғам, я. Аннаң андар, аннаң андар Unreal Engine. А мыны мин идӧк узарадарға сағынчам, пока пу сағысты мыннаң андар толдыразын кидірем. Мында, кӧріңер, пу канал, мин аны амны ит салғам, ӱр нимес тілі. Піди прай иптеліксімде мының хостығлары даа чоғыл, я, оформлять полбаам, орыстап чоохтаза. Че пеер Unreal Engine теен пу 3D технологияларның, орыстап чоохтаза, движок, мин аны хакас тілінең тіпчем чӧрінді. Чӧріндіңер, ол engine, пу чӧріндіңер, минің кӧріглер поларлар, мин мында пастап сыхтым. Хайди ол чӧріндіні хакас компьютерға орныхтырып аларға, прай кӧріп аларға чарир мында, я. Всем привет. Хайдаң аларға, хайдар парарға, хайдағ чолахтарны мында прай пазылых, нимедір ол, хайди аны орныхтырарға, анаң кӧріп аларға чарир, ол чӧрінде хайдағ нимелер идерге, минің мында пар пір кӧрім. Мин аны адап алғам Тадар табанның офизі, Тадар кӧріг студиязы, кӧріңер, кӧріг студиязы, я. Ну, пілдістіг, вот, пу Unreal Engine теен программада прай иділчеткен ниме, и минің мында хакас сӧстері прай пар. Хакас сӧстері, мыны кӧр поларға чарир, я. Ойын чолағҷызы. Ойын чолағҷызы. Ниме теені піл полыңар, я, ойын чолағҷызы. Профессионал пасчалар, ну, пір сӧснең чоохтаза, кӧр поларзар, кемге кирек, а дальше Unreal Engine сағам пірлігізі, кем пазынмаан, пеер пазыныңар, и пу технологияларның пілігі сағынчазар, мин кӧместең аны алғыт пудырым, я, пу нимелерні. Ну, мында істіне кир кӧрҷең нимелерін сағам смысл чоғыл, орыстап чоохтаза, аналитиказын чізе, кемнер хайди мында пазынған кізі чоғыл, кӧрчеткен кізілер чоғыл, пір дее ниме чоғыл мында. Мин позым кірчем, хайда-да нимелерді кӧр парчам, я, позым позымны кӧрчем чоохтаза. Вот, мына пу ам алғыда тоғындырылып, я, чонға хайди-да тарадарға кирек. Пу каналда мин мында итчем прай материалларны орыс тілінең пасчам, я, и минің кӧріглер саны піди мынаң аннаң алғир. Пу минің полды алтынҷы канал полды ба. Так. Анаң андар. Хайдағ сағыстар минің илееде полған, пілдістіг, прай нимеге кізі чалғызаан маңнанминча, че андағ даа полза, хайдағ-да нимеҷектер пар. Че пая мин чоохтаан полғам, ол кӧріглер системазы, я, кізілер канал идіп, я, постарының суурған нимелерін YouTube сызғачалар. Амды мин улуғ СМИ киректерінде анаң андар айғазып, анаң андар нимес, мин анда пӱкӱле прай тутчам ол киректі, я, пу минің ӧӧн тоғызым. Чоохтирға кирек, пу салынҷа нимес, я, мында мин чалахчазы ӱчӱн прай киректерді ит пирчем. Пу «Хакас чирі» газетазы. Чоохтирға кирек, хакас тілінең пір ле сайт пар интернетте, ол «Хакас чирі» газетазы. Паза пірдеезінің сайты чоғыл, пірдеезінің. И мині пеер тоғысха Родион Дмитриевич хығыр полған, ам мин мында тоғын парчам. Прай пу материалларды ит парчалар, интернетке сығарылча, чоохтирға кирек, я, пу прай минің холымҷа парча. Хайди ол иділче, анзы пасха сурығ, хайди оңдайлығ сайт, прай нинҷе, хайди ол кӧріглер мында нинҷе, аны прай кӧріп аларға чарир, че мында андағ функциялар мында, ну, пір ниме, но пу типс конфиденциальная информация, орыстап чоохтаза. Я. Че хабарларны мында хығырарға чарир. Хакас тілінең. Сайт пу алынҷа сайт. Алынҷа сайт, ниме теені, хакасчирі.ру, алынҷа доменное имя. Пістің пірдеезінің хакастарның аразында, ама даа, ама чоохтапчам, пірдеезінің сайты чоғыл. Че хакас тілінең иң пурнада пастағы сайт минің полған. Хайдағ даа полза, мин аны, мох, сибдейинфо.ру полған. Минің иди адалған ол, сибдейинфо.ру. Ам ол сайт чоғыл, мин аны иткен полғам хаҷанох. Так, амох тохтар мында Сибдей инфо, латиницаны пасалим. Че ол сайт нимеде хал парған, тархын чолахтарында тіпче, я. Сибдейинфо.ру полған. Аны хайда кӧр поларға чарир, ну, мында мин аннаңар кӧмес информация иткен полғам. Минің пастағы сайтым, вот, я. Аны, ол информацияны кӧр поларға чарир, а минің пу пӱӱнгі сайтымда, я. Прай, мына ол мындағ кӧрімніг полған, сибдейинфо.ру. Иткен полғам мин аны хакаснаң 2008 чылда. Чарыхха сығарған полғам, я. И мин анда тіп оңар полғам, хайди хакасның шрифтерін пазарға, я. Хайди орыстың шрифтерін сығарарға. Мин Википедиянаң тузаланчам. А ол ох туста странахабар.ру полған сайт. Анда та пасха кізі полған, я, устағҷы. Олардың сайттарында, сайттары хакаснаң чох полған, олар анда хайди-да муханғаннар, муханғаннар, ит полбааннар ол сайттарын, я. А мин ит полғам ол ох туста. Мына, вот, пу ам пӱӱнгі минің сибдей.ру, сибдей.ру, я, хакас тілліг минің блогым. И прай мында парча информация пар хакас тілінең парчатхан пӧліглер, я. Анаң пар орыс тілінең апарчатхан информация, мин идӧк пасчам орыс тілінең. Мында, я, хайдағ-да информация, ну, ниме-де мин пир сығарчам, хайдағ-да материаллар пар, я. Анаң, аха, минің мындағ пар. Мындағ пірдеезінің чоғыл. Мин мыны даа ӱгрен полғам, пурунғы тадар пічік мин мыны тіпчем. Ӱгрен полғам мыны интернетке сығарып, я, пазарға. Принципін ӱгрен полғам, кӧріңер, пу прай, ниме, пазылча. Вот, мындағ сайт идерге чарир, пурунғы тадар пічігінең. Ну, пір айғазарға кирек пілістіг мыны ӱнетін, я. Че принципі пар, принципі пілістіг иділіг. Пурунғы тадар пічігінең, кӧріңер, 21 чылда мин аны позыма идер оңдайымны ит полам, чох, вот, аны сыныхтап, мыны иткен полғам чізе. Кӧріңер, хакас тілінең пар, я, сайт, мына. Анаң парча орыс тілінең, я. Анаң пурунғы тадар тілінең, пурунғы тадар тілінең идерге чарир пӱӱнгі туста. Кем идерге сағынча. Но Англия, инглиш тілінең, мында мин позымның алынҷа страничкамны англия тілінең ӱгренерге тіп, мында итліглеп салған полғам, но пілістіг, мыны ӱгренерге кирек, прай пазарға кирек. Мында мин паспинчам англия тілінең, хайди-да чолахтандыр салғам, че тузы, мының тузазы сағам чоғыл. Мына пу хакас тілінең сайт. Андох информационная система, СМИ кирексіністері тіпче. Анаң андар мына паза минің пар, ам, мында мин апарчам, портал хакасского языка, мин аны хайди-да ӱтіркеп адаң салғам. Че андағ даа полза, пу орыс тілінең апарылча, я, идӧк информация мында сығарылча. Мында кӧрерге чарир, кемнер, ну, ниме хайди, я. И пу хакас тілінің ӱгредігліг пілізіне чарылған ниме. Мында уроки хакасского языка парча орыснаң, кӧр поларға чарир, килген кізілер кӧместең-кӧместең хакас тілін пастағҷыларға тимнелген материал, олар хакас тілін кӧр полдырлар. СМИ-лерде сағам хакас, мында кӧңнім полған минің хакас тілінің СМИ-лерін пеер сығарып одырарға чізе, хакас тілін ӱгренерге тіп, хайди хакас тілін пасчалар, кӧрімге алза, пістің тадар улус, я, и ол материалларны пеер киліп, анаң олардың стилін ӱгреніп, олардың нимелерін хайди-да тілбестеп, я, хакаснаң орыстарға чоохтап одырарға тіп сағыс полған, че пір кізіге мында сағам типче, маңнанҷаң оңдай чоғыл, аннаңар сағам іди пу идея чіли, идер сағыс чіли, мин аны ит салғам, хондыр салғам, андағ сағыс пар тіп чізе. Пістің хакастың СМИ-лер аразында, вот, Хакас чирі пазох чоохтапчам, паза чоғыл, піди. Ну, ВКонтакте анда Карим Бабзаков ит парча. Пар Хакас радиозы чоох, вот, чоохтирға кирек, ну, оларда алынҷа сайттары чоғыл, тадар сайттары чіли, ну, и ГТРК-ның сайты идӧк чоғыл. Хакасның умный сайт, мин тіпчем, піди матлам иділген сайт чоғыл. Хакас тілінең піди сизіндіре, толдыра, прай киліп, я, піліндіре поларға кирек, ну, чоғыл андағ сайттар. Мына вот пу хакас тілі, я. Амды паза минің пір сайт кибелістер адалча. Мыны мин хакас поэзиязына чарыдып тимнеп салған полғам, прай хондыр салғам, принциптері прай иділіг. Кӧрімге алза, мына вот «Сағай чирім», Валерий Маркачаковтың сарыны пар мында. Пасха сағыс кірче чӱрекке аястығ, істім толдыр салған минің сай. Пасха сағыс кірче чӱрекке аястығ, істім толдыр салған минің сай. Мына, я, Валерий Маркачаковтың сарыны, аның сӧстері, кибеліс сӧстері. И хайди-да минің сағыс полған кибелісчілерді прай мында тарынбаслап салған полғам, оларның чолахтарын итіп, я, кӧрімге алза, ну, мында кӧзідім чіли, мына хакас тілінің кибелістері пасса, прай, вот, пір кізінің пазылған кибелістері хайди-да мында сыхлап килерге кирек, я, и прай пілдіртіп поларға кирек. Мында гармошка оңдайынаң иділіг, я. Пір сӧснең чоохтаза, пу тоғынчатхан сайт, я, че мында одырып прай пу нимелерді хондырып, анаң андар идерге кирек. Толдырарға кирек, я, пайыдарға кирек пу сайтты. Че сайт пар, кибеліс кирегіне чарылған сайт. Мында аймах пасха нимелер пар, пӧліглер, пӧліг ол рубрика теені полча. Пӧліглер пар, я. Истерге чарир, тыңнирға чарир, вот мында тыңнаҷаң нимені мин кӧзіттім, мында, я, пу Валерий Маркачаковтың кӧрімі хоостыра. Мына пу кибелістер. Че, ам мин пая чоохтаан полғам, пу каналда ам айғаспасчам ӱгредіг кирегінең, я, 3D теен технологияларнаң, ам орыс тілінең ит парчам мындағ сайт, кӧместең-кӧместең материалларды тимнепчем. Я, мына пу халғанҷы нимелер. Ӱгредігліг мындағ сайт. Всем привет. Мында идӧк пу движок, хайди нименең, я, уроки по игровому движку Unreal Engine. Вот ағаа чарылған ӱнетін сайт тимнеп салғам, и мин сағынчам, пу піди хынығ тема. Пасха сайттарда мин кӧзітпеспін, мин пу толбаан, иділбеен эксперименттер кӧп иткем мин. Википедияға тӧӧй тадар мындағ движоктар, вики движоктарнаң айғас кӧргем. Анаң кӧріглернең, пір сӧснең чоохтаза, ӱгренгем позыма ит кӧрерге тіп, нимелер. Пу сағыстар кӧп полған, че пу пӱӱнгі мындағ типс сағын салған нимелер, я, и тоғынчатханы пу ікі сайт толдыразынаң тоғынча, я, пулар мында ілінчелер типс, кибелісчілер ілінчелер, я. Ну, мынзын мин кӧместең-кӧместең ам идӧк толдырып одырчам. Паза чоохтирым килче, мына пу сайттаңар, пу сайт Национальный центр народного творчества, я, Кадышев адынаң чайаачы туразының сайты, технический сарин прай мин итчем мыны. Ну, пілдістіг, олар анда пасчалар, я. Че прай орныхтырып, хостинг киректерін кӧріп, я, хайраллас киректерін прай кӧріп, мыны прай мин тимнеп салған сайт, я, кӧріңер, ол мындағ хомай нимес иптіліг, я, кӧрімніг, хомай нимес кӧрімніг, и прай оңнығ иді мында пӧліглері иділіг. Кӧрімге алза, хабарлар пар мында, хабарлар системазын, вот, халғанҷы хабарлар, ну, сых парған, мына кӧріңер. Чибіргі, кичеегі кӱнде сых парған, я, мына хабарлар, олар сығар салғаны. И прай пу пӧліглер иділіктер иди, мында кӧрімге алза, ВКонтакте мыны ӱлезерге чарир, хайдағ-да социальный системаларға, Телеграмға, я, пічік палғаға. Пір сӧснең чоохтаза, мында ӱндезіглер пазарға чарир. Мында сайтха нинҷе кізі кірчеткен, прай кӧріп аларға чарир. Андағ оңдай пар, WordPress-та итчеткен технологиянаң пу киптел парған сайт. И прай мыны кӧріп одырарға чарир. Пу хабарлас оңдайынҷа иділген сайт. Хабарлас оңдайынҷа, пазох чоохтапчам. Анаң палғалыстығ, ну, ниме, пу ВКонтакте ӧменең палғалыстығ мындағ нимелер иділіг, я. Пасса, олар мына пеер килче, пу Одноклассникиде, я, ВКонтакте нимес, Одноклассникиде. Анаң, а ноға ВКонтакте, а, мына, ВКонтакте ӧменең палғалыстығ нимені, я, пеер пасса, кӧрімге алза, я, кізі килче ВКонтакте. Вот, оларның хабарластары пар мында парча, я. Анаң палғалыстары пар, ну вот, так, хайдаң полды. Телеграмзар парча, я, ну и мында оларның постарының ещё мындағ палғалыстығ нимелері пар. Пірсінең чоохтаза, мына кӧріглер, халғанҷы кӧріглер пеер олар орныхтыр салғаннар. Кӧріглер орны пар, я, пу хабарлар статьялары пар, мындағ оңдайнаң, я, мында иділіг билеттер алҷаң системазы пар. Приходите к нам по Пушкинской карте, я. Мына вот мындағ сайт иділіг. Мында документтер прай, чаҷыннар, хайдағ-да резиденцияның, Арона резиденцияның халғанҷы хабарлары мында прай, и прай пу пар. Кӧрерге чарир, мына кӧріглерді. Нинҷе кізі, статистиказы пар, я, нинҷе кізі хаҷан кірче. Кӧрім, алза Яндекс Метриканы прай палғалыстығ. 154 кізі кіртір, я, 142, мында прай пу статистиказын кӧр поларға чарир Яндекс Метриканы. Мына мындағ, санапчам, хомай нимес сайт пу. Паза кӧзіт пирерге сағынчам пір хайхастығ, мин сағынчам, анда хайхастығ оңдайнаң иділген сайт. Ноға хайхастығ оңдайнаң, кӧріңер. Мына кӧрчезер, сайттың ады хайдағ: moiseybainov.su. Мына прай, я. Пу сайт, кӧріңер. Моисей Романович Баиновке чарыдылған сайт. Че, ноға пу хайхастығ сайт? Мыны сірер интернетте таппассар. Пу сайт минің не компьютерімде иділіг, аны мин не тузаланчам, пу минің не холымдағы ниме. Кӧріңер, ноо нимелер мында пар. Пу сайт оңдайынҷа киптелген материаллар. Моисей Романовичтағы мин материаллар кӧместең чыып парчам. Кӧріңер, библиография. Прай алынҷаның тоғыстары пар, я, кӧріңер, нинҷе, хаҷан, хайдағ тоғыстары сыххан, мында пар, чолахтары пар, хайдаң алған пу материал, ссылкалары прай пар, я, документтерін кӧр поларға чарир. Анаң кӧріңер, ноо нимезі мында хандыра, пу кибелістер, поэмалар, прай чайаачы тоғыстары сыхханнар, я, кӧріңер, творчестволар, ам. Кӧріңер, мына нинҷе пӧліглерге иділіг. Сборники стихов на хакасском языке. Кӧріңер, мында нинҷе аның чыындызы пар. Мына ам азыбызаалар. «Килдім Ағбан хазыңзар», аның андағ чыынды пар. Кибеліс чыындызы ол мындағ кӧрімніг, я. Кӧрчезер, пу кибеліс чыындызы прай мында. Мыны кӧрерге чарир, я, ниме, тузаланарға итсе, кирек кізілерге, я, пу туза полар. Прай. Прай кибелістер мында, мындағ, я, пу. Кӧріңер, мында пу чыындының сол саринда «Килдім Ағбан хазыңзар», пу чыындының ады «Кӧленістеңер кӧг». Пу кибелісті хығырарға итсер, я, пурун тастаңар, пурун тастаңар, иди нимес. Мына «Килдім Ағбан хазыңзар», піди кӧрчезер, я. Анаң андар пір аның пасха чыындылар, кӧріңер, сборники на хакасском языке, «Кӧленістеңер кӧг» чыынды. Мына пу ікінҷі чыындызы, мында 132 страницазы, прай идӧк кибелістері прай кір парғаннар, мында прай пар, кӧрерге чарир. Ӱзінҷі кибеліс чыындызы «Кӱн сорнахтары» адалча, прай идӧк кӧр поларға чарир. Мында пу кибелістерін хығыр поларға чізе. Анаң тӧртінҷі чыындызы «Ӧскей ах хазыңа пӱрлер». Мында, ну, пу чыындылар изерістер парбинчалар, олар алфавит хоостыра иділіктер. Мына, я, идӧк прай, иң пастағы чыындызы Моисей Романовичтің полған пу мындағ чыынды, я, кӧрерге чарир прай. Чаҷын оңдайнаң нимелер, я. Ам кӧріңер мында хайди. Вот стихтар, я, пу саринда чыындылар, оңдайлар. А оң саринда, ам пеер пазыбыс, мыны кӧзідерге иткем. Кӧрчезер, «Хыныс» алынҷа кибелізі пар. Ол чыынды істінде мына «Сағыс паза тоғыс» чыынды ады, а мына «Кӱскі» кибеліс ады. «Талай» кибеліс ады. «Топла, топла, тарығ тойым» кибеліс ады. Мында оңдайнаң, вот, «Чазыдаңар сарын» поэмаҷах, я. Вот, піди киптел парған, мына, пу материал сайтта ам ал полалар, пазох «Килдім Ағбан хазыңзар», я. Но мында, так, мында оң саринда киптелбеен, пу кибелістер хоостыра, я, анда киптеглер чоғыл. Стихтар ла мында иділіг піди оңнығ иді. Мында пу читіре итпезер кирек полар, мин аны читіре итпезем прай. Пу тоғысты чізе. Полған на кибеліс чыындызын асса, оң саринда кибелістернің аттары поларға кирек. Ол аттарға пасса, кізі андар пу стихтардағы чіли полған на стихті тап алҷаң оңдай поларға кирек. Вот піди. Ой, иді табығы чізе. Тіліг оңдайларын піди киптелерге кирек, пу кибеліс тіліг оңдайлары. Амды сборники на русском языке, кӧрчезер, я. Кӧрчезер, «Дорога, вечная тревога». Орыс тілінең киптелген прай кибелістері, я. Анаң «Путешествие во времени» прай парча, идӧк орыс тілінең киптелген нимелері, я. «Текущие реки», я, пар аны «Я пришёл к тебе». Анаң пар, ну, мында поэмалар на русском языке, мин аны піди сығар салғам. Вот, кӧріңер, «Хантонец», мин аны ноға-да поэма ит салғам. Я, мына, идӧк прай пар, я, 2002 чылдағы, 9 чылдағызы сыхханы пар, я, кӧрерге чарир. Анаң мынзы пу, так, 7 чылдағызы. Мына идӧк кӧрерге чарир, я, прай оңдайлығ. На хакасском языке «Хан Тӧңіс». Мына хакас тілінең хығырарға чарир. Анаң кибелістіг роман пар, аны ноға-да хай пірее кізілер поэма тіп парчалар, ам даа. Пу поэма нимес, пу кибелістіг роман. Мыны чахсы даа оңнап аларға кирек. Ноға кибелістіг роман, анзы ікінҷі чоох, ол алынҷа наука честезіглі салтарлар хоостыра табылған сағыс, я. Че пу кибелістіг роман, поэма нимес, пу кибелістіг роман, аны толдыразынаң чоохтирға кирек, я. Мына вот мындағ оңдайнаң киптелче роман, так. Режим презентации кӧр кӧрерге сағынчам, хайди тоғынча. Моисей Романовичтаңар мындағ сайт чізе, пазох стихи, поэмы, мына сборниктер, ам, сборники на русском языке, чоохтадым, я, поэмалар чоохтадым. Пу ох нимелер мында киптеліптір мына піди. Улуғ кибелістер чыындызы, «Роман в стихах» мына адалча. «Роман в стихах». Пеер ох піди чыып саларға чарир аның журналистика тоғыстарын. Алынҷа. Вот пу нимелерді мында сыххан чізе. Сағам мында прай нимелері, кӧріңер хайди. Аттарлы пар че, принцип иділ парған. Стихтар пеер пасса кізі тілег чолына чізе, ол пеер килерге кирек, астыл парарға кирек. Мына пу тоғызы. Полғаны андағ аның статьязын иди пасса, аның тоғызы астыл парарға кирек. Вот, сайт иди киптеліг итіп, мин аны мында ит салғам, я. Че сағам ол мындағ улуғ нимес оңдайлығ. Пу чоохтапчам сайтты пірдеезі пір чирде таппас, ол минің холымда. Мин нименеңер чоохтирға сағынчам. Хайдағ даа сайты, хайдағ даа, мин пая адам сайттарды, позымның сайтымны, я, пасха кізілернің сайттарын иди хондыр саларға чарир постың компьютеріне, хайраллап, аннаң тузаланарға чарир. Ол технологияларны кізі оңдайлап пілзе, пілістіг, я, сайт чіли киптелген оңдай, ол тузаланарға азынаң ой. Ну, кӧріңер, тілег системазын алза, пу кибелістер, стихтерді алза, я, пу иптіг зе тузаланарға, піди пір саринаң кибелістер чыындызы мында, я. И мындох сӧстері, аалдар ол сӧстерні мынаң хобырып, я, анаң тузаланарға чарир хайдар даа, хайдағ даа тоғысха кирек полза, я, ссылка чіли ит, мыны алдар, хобырып алдар, анаң статья пасчазар, кӧрімге алза. Алай ба хайдағ даа искіріг тимнепчезер урокха, алай ба хайдағ даа ниме, я. Пу хандыра оңдай. Че сағам ноға мин мыны интернетке сығарбинчам, хай пірее сылтағларнаң. Авторские права теен оңдайынҷа, хай піреелері мында мағаа хадыл сығарлар, тирлер, вот, ноға Моисей Романовичтің нимезі хоостыра, вот, анда, ну, андағ артых чоох ползын, мин аны ит салғам піди, а мин позы алынҷа позымның компьютерімде хайдағ даа нимені идерге оңдай пар мағаа, я. Че мынаң мин чооғымны тоозыбызим неке. Айланып, хатап айланам позымның блогымзар. И чоохтирға сағынчам нимені. Хайдағ даа полза, мин тоғынчам толдыразынаң, тоғынчам СМИ системазында, че минің итчеткен нимем, пу стиль бе, аны хайди тіҷең, сала пасхарах. Мындағ хабарҷы, кӧні хабарҷы нимес мин. Че блог. Блог адашхан оңдай пу блогерлер, я, мин позымны ол сӧстең уятпин адынчам, я, мин блогерзім. Вот, ӧӧн блогерзім, тадар блогер, иди тигер. Хакас тілінең паза орыс тілінең тузаланчатхан, ікі тілінең тузаланчатхан мындағ хайдағ даа оңдай пар. Че алғыс ползын прайзына, кем кӧрген, я, сірернең хада полған Сибдей Том.